Udah 2025 masih nggak tahu alat ini sih? Ini tuh namanya dehumidifier dari Miss Life. Fungsinya buat nurunin kelembapan di ruangan. Cocok banget, bisa buat di rumah kita yang lembab dan gampang jamuran. Alatnya kecil, jadi gampang banget disimpan di ruang tamu, kamar tidur, atau tempat lembab lainnya. Reviewnya juga rame dan positif loh ya. Banyak yang cocok karena beneran berguna buat ngusir lembab dan bau apek. Buat kalian yang lagi butuh, pas banget nih. Miss Life lagi ada sale gila-gilaan hari ini. Yuk kepoin harganya dan check out sebelum harganya naik ya.